Au cœur de la savane, le village de Dimbala souffrait. La pluie n'était pas tombée depuis des lunes, et les champs craquelés semblaient pleurer en silence. Les puits s'asséchaient, et la faim s'installait comme une ombre lente. Pourtant, les anciens racontaient qu'autrefois, un tambour sacré faisait venir la pluie. Un jeune homme nommé Massé entendit dans ses rêves un rythme profond, comme un cœur battant dans la terre. Ce tambour invisible l'appelait vers la forêt rouge, un endroit craint de tous où, selon les légendes, reposait le tambour de l'orage, un instrument forgé par les ancêtres pour parler au ciel. Massé partit seul à l'aube. Il marcha des jours entiers, traversa la savane brûlante, franchit des rivières asséchées et gravit des collines rocheuses. La nuit, il dormait sous un ciel plein d'étoiles, guidé par le son du tambour qui résonnait dans ses rêves. Les arbres de la forêt rouge semblaient vivants, leurs troncs torsadés comme des serpents géants. Au cœur de cette forêt, Massé découvrit un sanctuaire de pierre couvert de lianes. Sur un autel ancien reposait le tambour de l'orage, intact, mais entouré d'un silence effrayant. Massé posa ses mains sur le tambour. Aussitôt, des éclairs zébrèrent le ciel et le vent se leva. Le rythme qu'il joua n'était pas le sien, mais celui des ancêtres qui guidaient ses doigts. La forêt entière vibra, et des nuages noirs se rassemblèrent à l'horizon. Massé revint au village, portant le tambour sacré. Le ciel, jusque-là muet, se couvrit. Au premier battement, des gouttes tombèrent, puis une pluie torrentielle noya la poussière. La terre buvait avec avidité, et le peuple dansait sous l'eau du ciel revenu. Les anciens déposèrent le tambour de l'orage dans une case sacrée, jurant de n'en jouer que lorsque la terre crierait famine. Et chaque soir, on raconta aux enfants l'histoire de Massé, celui qui osa suivre le battement du ciel pour sauver son peuple.